Oh, salvete amici, amicae que auditores, well, spectatores. In biblioteca sedens epistulas legebam. Sunt mihi epistulae multae ab auditoribus scriptae. Cotidiae epistulas multas accipio. Et quia comor dicitur punctum com sumus, amici, Iason et Iustus et ego, Augustus loquor, una epistula accipimus. Paene centum, vel, unos, dio, tres, sed paene centum, sed nihil omnes, epistulas a vobis missas, a vobis auditoribus missas accipere est donum quotidianum, et vobis gratias plurimus agimus. In epistulis tuis, multae quaestiones de arte latinitates et quomoro magistri, magistraeque, scola incipiente, meliores lectores et oratores latine fiant. Ergo, proximo in colloquio, Iason et Iustus et ego, de epistulis et his quaestionibus colloquemur. Spero fore ut nobiscum se iungas et gaudeas. No. Valete.